Zêska me. Hey beraye şora qedîm e winiye. Tiştê xwe pe kar tînîn qedîm wekî cara têyn û se îşa xwe me zorîn le gund têyn pe maşînî. Kareba me bî li xwe zê marê pê raydeyn ber û bederka pê îşoyn. Ez ew ew şora me. Baraniş lê de her fayde ye bes xerik tê tê me ji têynê ebeyn. Beyno dê keyne zêsik ciwan dê paqiş keyno. Xawîn keyno dê her zêskekî lezêkî danên li xwe her girîn bêna şorîn pê dê marê pê radeyn. Şorê ne xwe pê qetînî. Nehey le bazar rişê nehey bes eme pê ewe pê pekartînîn zorbey têne wane. Me zorîn ha jinin taze hinde têne tine serê hinde têne têne xwarê be maşîna tê. Ewe şo çî sefrekî ye. Le bazarê nehey we gote hey pe 5000 e hey ku zane pe 2000 e ne 3000 e ne bes eme li xoşiya xwe wane pekartînî. Hin têne derê û wekî sefrekî û hin jî ji destê xwe keyn lo şorê ne xwe pê qetî. Marij ciwantir pê xewintir e bî hewşe ewe bûn xwedê xwe ezanî he ewe bûn hew roj heyne le diwaney ne lo xoşiya xwe le diwane têyn ne xwe hew royê ne hey elhemdulillah le bazar e bes me beyn wekî cara têyn û xoşiyeke û biçûka têne derê û la me hem le dûr rêza bap û bapîr û dapîrê ne xwe ne dayika xwe qedîm ewan e ew tiştê pe karî nay. Êza meş li dû rêbaza wa tên û ew tiştê pe kar tînîn wekî cara şorê neqedîn.